Used to have good times together. But now I feel them slip away. It makes me cry to see love die. So sad to watch good love go bad. Sa'n tsien jier lyn kwamen twa guozzen by ús hieltyd achter op it hiem. Dy hawwe we toen wol wat fuorre. En, mar ja, we hienen ek sokyts fan, we hoege ek net echt op it hiem, dêr hienen we ek net safolle ferlet fan. Mar se bleaunen hjir hieltyd moai achter yn it lân tegearre. En op in gegeven momint hienen se aaien en hat it froutsje dêrop sitten te brieden. En we seinen, we moatte der mar even hinne om te sjen, want we hienen hiel it skoft allinnich mar ien sjoen. En no, toen bleek dus ynderdaad dat dy oare, dat froutsje dus dea wie. It breaks my heart to see us part. So sad to watch good love go bad. No, hjir leit in, in guos, dy't frou guos, dy't overleden is, 8 jier lyn. En toen wie oan it broeden en toen wie se deagongen, mar we witte net hoe't dat kwaam is. Dus jim ha har begroeven? Ja, myn heit. En toen is dat mantsje dus oerbleaun. En de earste wie kaam er noch wol yn it begjin ek noch wol by ús op it hiem. Dat der hieltyd noch wat om iten kaam en derlike. We joegen toen ek noch wol wat iten. Mar op in gegeven momint is se hjir sitten gien en dat is no al folgens ús ûngefear al 8 jier sa. Dat er hjir hielendal allinnich sit. Allinnich hjir by it pealtsje? Allinnich hjir by it pealtsje, ja. En no dat we twa strenge winters hân ha, teminsten dizze winter dan en foarich jier, is it sa dat hjir in hiel soad minsken langs ride en mei de auto. En it falt dus op dat it beest hjir hielendal allinnich sit. En ja, se stopje se no en dan om even wat iten te jaan. En sjogge jim wolris by him? Ja, ik ha wol in kear by him sjoen mei myn freontsje. Ja, mar meastal net. Is it wat in gesellich beest? No, as se tichtby komme blazen, dan giet er soms wol blazen en dan docht hy de fleugels omheech. Sy is in bytsje op himsels? Ja, eigenlik wol ja. Dus jim tinke net dat er binnenkoart wer in nij froutsje fersiert? Nee, dat tink ik net. Ik wit eins wol seker fan net, hè? Want dat hie der wol ien. Soe dy ek iensum wêze? Ja, tink it wol. Ja. Hoe sa? Bytsje, want soms komme der toch wol fan dy eintsjes en dan ja, sitte se by him en sa. Earst hie dy, no ja, dan hie, siet der sa'n wyt, wyt eintsje altyd by him, mar dy, dy komt no ek net mear. Nou, miskien is se wol deagong. Miskien hawwe se wol rúzje. Ja, miskien wol. Kin ek noch, ja. Dus foarlopich sit er noch wol even, tinke jim? Ja, tink it wol. So sad to watch good love go bad. Dit binne al ús boaten. No, net allegear, mar in diel. En no, dat is myn pake en myn heit. En sy binne hjir altyd wat oan de boaten oan it klussen. En myn oom is der ek noch, mar dy woe net op de kamera. Dy hat dêr ek noch in boat lizzen. En no ja, dan binne we altyd oan boaten oan it opknappen. De boaten is eigenlijk in bytsje de hoofdzaak. Dat is altyd al as in rode draad door mijn leven gegaan. En dat firus ha je oerbrocht dus? Ja, dat, hy was, ik denk een jaar of 1, 2, toen zat hij tussen mijn benen en waren we aan het zeilen op Veluwemeer. Zie? Dat, ja, ja, daar, die, inderdaad, dat virus is overgegaan. Nou, dan weer op de kleinzoon, hè? Ja. En toen ik 11 wie, ha ik mijn eigen boat kocht. En ha ik him opknapt. Doe'tst 11 wiest? Ja, toen ik 11 wie al. Toen wie ik al besmet mei it firus. En as jim mei syn trijen binne, wêr ha jim it dan oer? Boat. We hebben het altijd over boten. De vrouwen die zijn er wel eens een beetje misselijk van. Ja? Ja. Hè, dat is, ja. Ja, goed, dat is nou helemaal het virus waar je in je hebt, hè. Dus de boat giet hast foar de frou? Soms wel, ja. Zijn momenten, ja, dan gaat de boot voor. Niks, niks aan gespijkerd niet. Dan wurdt je net allinnich mar wurke. Nee, dan wordt heel gezellig gepraat, hè? Ja, dat hoort er ook bij, hè? Dat is ook een beetje hobby, hè? Gezellig praten. Nou, Die gezellig. bedenken om, hè, als je 65 bent. Ja, dat ook nog, ja. Ja, ja. Dan moet de zaak eens even bijpraten. En hoefolle wurdt je nou praten en hoefolle wurdt je nou wurken? Nou, ik zou maar zeggen op 60% werken en 40% praten. Ja. En 80% liggen. Ja. Ja. Ja.